Lalu Sarawak diatu dulu sesingkang ba transformasyen pengangkut gadung menua dengan Opis Menteri Pengangkut Sarawak MOTS ti ngesan tanggung pengawal besar nengkebang teknologi mobiliti moden ti majak mata perati di renggat nasional. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah memacam projek inovatif benung serta udah dipejalai ke dikena nentu ke Sarawak meruan nyadi pengemudi ba pemansang pengangkut dudi hari. Nitih ku ia sebagai hari inisiatifnya nyengkaum Transit Aliran Autonomi ART berpelasar ke hidrogen, bas hidrogen, lampu isyarat pintar, ngena artificial intelligence AI, digitalisation sistem bas mengeri, pengangkut sungai kuasa gadung serta pemansang sistem penerbai Air Borneo. I would like to emphasize here that our ministry is a very challenging ministry. Why I'm saying so? Because a lot of the things we do are new, unprecedented. There's no precedent in the past. Aku ia maya menjadi program appreciation engau ngenang jasa MOTS 2025 di Kuching hari 4. Dato Sri Lee madah pemujur inisiatifnya berpanggai bak pegawai MOTS ti sedia belajar nipak diri serta mereti ke teknologi baru nipak juluk Sarawak yang di pengemudi mobiliti karbon bersih ngau pengangkut pintar di Malaysia. Nguyang ngaki aku ya semua pegawai patut proaktif agi, kreatif, inovatif ngau terbuka. Kelimpalannya bawa pengawal baka digitalisation, automation, AI, data intelligent ngau sistem mobiliti pintar. And to tell all of you, to share all of you, I spend a lot of time reading up, understanding all this new technology, how it works. I do a lot still. I actually, like a student, we will not be aware. Doing a lot of reading, doing a lot, some research myself, and then through our study visits and attending conferences, seminars, I learned. So I've been learning all this while and uh, trying to also equip myself with all the necessary knowledge to implement all these new things, new technology. So it's very challenging. So I would like our officers to do the same. Yeah. Please, yeah. Please learn. Please study. New things that you do not know, do some study, do some research, and equip yourself with the latest knowledge. Dato Sri Lee Madah baru nempak tim pakar menua bak bidang penerbai, maritim pengangkut darat serta ngatur data ke patut diperhati dikena nentu ke setiap peruji ya, strategi Sarawak oleh mujur di pejalai. Ia madah pegawai biak di Peransan Ampung Pelajar tak bukan ngulu latih teknikal dikena nempak rebak profesional atau oleh ngatur, ngadu serta ngatur sistem pengangkut Sarawak dudi hari. Pengerami malamnya belak ngerami penerima anugerah servis penyulut APC serta Sapit Sekretari Mendam MOTS Selamat Jati Yan Jah kepincian kelai ngenang pengepuh serta sab sidak bak nempak sistem pengangkut Sarawak dudi hari. Sama datang ngericah pengeraminya Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Langit Enggau Jalai Dato' Dr. Jerip Susil, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Sungai Enggau Tasik Datuk Henry Harry Jinep, Kaban Kunsian Negeri Adun Bukit Asek, Joseph Ching Jin Ek, Adun Daro Safi'i Ahmad serta Sekretari Mendam MOTS Datuk Wong Hee Siang.